Zona zilizofoka kwambiri mamuna mabwera pa social media ndi mavuto yake ndikumalira right nkhani zomwe zimapezeka zikulilidwazo zimakhala nkhani zake zoseketsa anemwe ankalira kuti contract yawo yasokonekera uyu nyamata akulira akuti anthu akunena pa ma TV station pa internet kuti gari yake inasokonekera kapena kuti inati so you see kuti zinthu zimene zizi sizimzoti munthu ngamabwere pa social media a man enough kubwera basi kumalira you don't have problems. Don't say timadusa through depression, timadusa through stress and all of the bad things that happen in life. But then the solution is to go on social media and kumalira. Yes? Millions of people are watching bas. So tinyamara yiji mukumapanga madzalira ma Facebook, majani, I know. It doesn't show any strongness as a man. Okay? We cannot all be strong, I understand. But then, bali ma decisions ena msalabani. Onzati anamene makana obafupi ya zinzani ka family yanu anyamara nzanga mukakhala mavuto. Find people like me, talk to me as a gentleman, to your family, talk to them, but don't come here. Consult those people first before you come cry on social media. That's embarrassing.